Ассаламу Ӏалайкум, лераме вежарий, йижарий! ДӀабала герга баха-кх вайна хӀара парз мархий бутт, шахӀру Рамадан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена чохь АллахӀ Деле шен уммат доьхуш, ма дукха вилхина йолу буьйсанаш ю-кх уьш тӀеэхкинарш. Веза хила волу АллахӀ Дела шен къинхетамца гечдина, къинтӀера волуш йолу буьйсанаш ю-кх уьш. Пайхамара аьлла-кх, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, хӀокху буьйсанашкахь Дала массо а халкъана гечдо-кх виъ стаг воцчунна. Вахо маларш муьйлуш верг, деза-ненца вон хила волу доьзалхо, бусалба нахаца гергарлонаш хедош верг, дов а делла, эгӀа а эгӀина, шен бусалба вешица, йишица вист ца хуьлуш, кхо де-буьйса долуьйтуш верг аьлла. ХӀай сан бусалба ваша, хьо юха шаре вер вац ма ца хаьа хьуна. Дохко валий, дитахьара хьайн вахо малар. Хилахьара хьо хьайн деца-ненаца дог оьцуш дика. ХӀоттахьара ахь юха дӀа хьайн хедина долу гергарлонаш. Хилахьара хьо, хьо эгӀина волчуьнга вист, эккхадахьара ахь хьайн уллера хьайн даг чу вон хӀуманаш туьйсуш долу иблис-шайтӀа. Ма бахийтахьара аша хӀара мархий бутт, шахӀру Рамадан, вовшийн къинтӀера а ца довлуш дӀа. Вай вовшийн баккъалла къинтӀера девлча, АллахӀ Дала бийр бара-кх вайх шен хаза къинхетам. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хазахетар ду и тӀаккха. АллахӀ Делан къинхетаме сатийсар долуш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазахетийтар дуьхьа вовшийн массо а къинтӀера девлла-кх вай Дала мукъалахь. Марханаш къобалдойла, хьегна хало Дала меле язйойла, кхаба а, даста а Дала могуш-маьрша леладойла, вежарий. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.